Vihmavarjur. Filmitegija palub oma abilisel filmimise ajal end ja tehnikat vihmavarjuga kuivana hoida. Niinimetatud vihmavarjur hoiabki vihmavarju filmitegija peakohal. Filmitegijale aga ei meeldi vihmavarju asend ning ta toonitab pidevalt ja tõreda hääletooniga. No, kas sa ei oska seda siis hoida? Mida sa ometi mõtled? Tõsta juba varju äär üles poole. Ja ega ma sulle maksasin niisama seismise eest. Viimaks saab vihmavarjuril hing täis ning ta tõmbab varju filmitegijale pähe kinni. Siis küsib lisaks, no, kas nüüd on varjul parem asend? Filmitegijal on suu paar sekundit korralikult suletud ning hing hämmingut täis ja ta kostab järjekordselt tõredalt ning nendib varjuri tööd. Ma ei näe praegu, kuidas sa tegutsed ja varju hoiad. Selle peale pomiseb vihmavarjur. Loomulikult sa ei näe, kui vari peas, kui kattevari ning hea, et viimaks natukesekski vait jäid.